January 29 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i tuzanglei kan ruah ding pawl hi an linsa ngai hna. Chinland cozah ralkap le Brotherhood Plus AA karlak ah kahdohnak a fak i Chinland cozah ralkap lei in thi le hliam tam ngai an um timi kha thawngpang update ka van zuam lai. Cun AA nih hramhram in Chinmi innkhat pakhat ralkap lu ding in nawl a chuah tharmi siseh, cun Yangkok Rangoon ah Chin mipi Chinmi cheukhat sac ralhrang nih ralkap a luter hna nak kong le cun a dang Brotherhood chung MDF Mara le AA pawl nih Matupi peng Mindat Mindat peng khua kua ah mino tang kum 14 le kum 16 karlak siangkai cuma mi hramhram mi ralkap an luter hna timi kong tete kha kan ruah hna lai i thawngpang chung kan lu hlan ah ka chim tawn bantukin nifatin Chinram chungah a cangmi thawngpang theiping nan duh ve ahcun atu The Chinland Information YouTube channel ah hin Chinram thawngpang timi hi subscribe tuah ve law. Atu kan thawngpang hi a linsa chin lengmang cang lai i Chinram thawngpang chim awk tampi um cang lai caah Chinram update tampi tuah ding um cang lai caah thawngpang na ngai kho peng ve lai i na phone ah automatic a lut lai i Chinram thawngpang vialte na thei kho peng ve lai timi kha hmasa bik chim ka van duh. Okay. Asia cu thawngpang chung kan lut na kan lut lai i hmasa bik ah CDF Lautu Chinland cozah ralkap le MDF karlak ah kahdohnak kong he pehtlai in ka van awt hmasa lai. CDF Lautu cu nan theih bantukin Chinland cozah he pehtlaimi, Chinland cozah aa telmi le Chinland cozah he raldo ṭimi an si. Le atutan an buainak bik zeidang si loin MDF Mara le AA nih Lautu, Lautu le Lautu peng ramri pawl le ram pawl kha lak le uk an i tim i an i zuam cuahmah lio a si. Le tuchun ah January ni 29 ah kamhning karlak kahdohnak a chuak. CDF Lautu Chinland cozah ralkap an umnak hmunpi ah MDF Mara le Brotherhood Brotherhood pawl le AA nih an va fuh hna i an va kah hna. Abush an va tuah hna tikah abush an va tuah hna tikah CDF Lautu lei an rak i ready manh lo ti ko seh. Minung pali an hmun ah nunnak a liam i minung pahnih hliam an tuar tiah khan tuchun January 29 Chinland cozah ralkap le AA plus Brotherhood karlak kahdohnak kong he pehtlai in thawngpang kan theih khawhmi a si. Le atu le AA le Brotherhood an i timmi cu annih cu tam deuh cu thlanglei Chinram ah le thlanglei Laitlang ahcun an rian tampi an i lim cang. Mindat an lak cang, Kanpetlet an lak cang, Matupi an lak cang, Paletwa an lak cang. Le an rian thlanglei ahcun a lim cang i an rian pahnihnak an thawk cuahmah lio a si. An rian pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun Chinland cozah a hram i bunh bong i Chinland cozah ṭhutden lakpiak kha na timi si. Chinland cozah ram vialte kha chuh le lak aa timi si. Chin mipi kan ram kha fir thluahmah an i tim Brotherhood nih AA hmang in. Le tu hi a linsa chin lengmang cang. Le Chinland cozah nih hin zeitindah rian a ṭuan te lai, zeitindah mah kong hi pehtlai in a tawlrel te lai timi cu keimah nih ka chim kho lo i a voi tam ngai cang. Atu AA le Brotherhood nih thlanglei an riam an lim cang caah zeitindah Chinram hi Brotherhood nih AA hmang in kan lak chin lai i kanmah nih kan uk khawh lai, kan control khawh lai timi kha an i tim cuahmah lio a si caah CDF Lautu Chinland cozah ralkap zong an va bush hna i an kah hna i minung pali tuchun ah an nunnak a liamnak kong a liam a liam kha si. Minung pali nunnak a liam i pahnih hliam an tuar timi kha chim ka van duh i atu lio AA Chinram ah ralhrang pakhat lawng um ti lo, Myo Hlang lawng si ti lo i ralhrang pahnih pahnih an um cang. AB cu pakhat an si cang caah khan ralhrang pahnih an um cang Chinland cozah dotu ah. Le minung tampi nih CNA, CDF Chinland cozah hi a dar tuk tiin kan soisel peng. Van tuak u law Min Aung Hlaing a dotu cu mipi hriamtlai lawng kan si. Nain Chinland cozah a dotu le CNA, CDF a dotu cu ZRA, Brotherhood, AA, Min Aung Hlaing. Kawlram hriamtlai phu ah ral phu li a ngeimi nan theimi an um maw? Chinland cozah dah ti lo. KIA, Min Aung Hlaing le TNLA, AA he an ral pah phu hnih lawng nih an doh. Cun KNDF te, cu KNA te, cun AA te, TNLA te, a dangdang tlangcung hriamtlai pawl te, PDF, CDF pawl ta tluk in ral an nei ma Chinram chungah nei lo. Zei Chinram chungah ral an ngei cemmi le a dotu cem cu Chinland, Chinland cozah hi a si. An do cemmi le an ka cemmi le a ṭhutdanpi hraw an tim cem cu Chinland cozah pi an si caah CNN, CDF an si zongah an pha zo ve cawk lo. Fiangte van chim ko ning law an pha zo cawk ve ti lo. Myo Hlan do pa si, Brotherhood ti pa si, ZRA ti pa si, AA ti pa si. Atu ah cozah official cozah pi zong a si rih lo i official taktak in kan ram ah dothlennak le federal democracy zong kan ngah rih lo. Hriamnam zong ṭha kan ngei rih lo i kan herhmi thilri hmanh kan ram hmanh kan sersiam kho rih lo. Mah lio ah hin tluk phu li nih a kan doh ahcun Chinland cozah pi a doh ahcun Chinland cozah pi caah a fawi ve lo. Tuchun kahdohnak kong he pehtlai in minung tampi nih comment chungah Chinland cozah ralchia tuk zeihmah tuah lo ve lo nan ti. A lenglei bia chimnak le a lenglei thil zohnak in cu a har a ol te. Na thil paopaoh he a chungah va luh tak ahcun a har. A fawi lo. Lungkua pi khi va zoh u law a lenglei innka zoh ahcun a kau ngai. Asinain a chung va luh tikah cun kan kal deuhdeuh, a bi deuhdeuh, ṭih a nung deuhdeuh, a har deuhdeuh kha si. Cu ve bantuk Chinland cozah pi hi lungkua bantuk khi a si. A caah a fawi lo. Hin tluk tiang dothlennak a kalpi khomi le hin tluk tiang i a ṭhutden an hraw kho lomi hi kan fak awk tuk si. Kan soisel awk si lo timi ka chim ka van duh i. Mah kawn pehtlai CDF Lautu le Ralhrang pahnihnak AA le Brotherhood pawl karlak kong he pehtlai in Chinland cozah CNA siseh cun Chinland cozah aa telmi CDF phu dang hna nih zeitidah an tawlrel te lai i zeitidah an tuah ve te hna lai timi cu ka thei lo. Nain an lung cu a sau rih ko lai. Khua tampi an ruat rih lai tiah ka ruah Chinland cozah ralkap le Chinland cozah pi cu. Cucaah mawhchiah awk zong cu tampi an um ve ko. Nain kan mawhchiahmi nak nih kha thil tampi a chuahpi lo i kan ṭanmi hna kan dirkammi hna le kan backup mi hna tu nih khan thazaang a ṭhawnter hna i an rianṭuannak zong hmai a fong lai timi tu kha chimchih ka van duh i tuchun ah CDF Lautu le Chinland cozah ralkap le Brotherhood le AA ralhrang pawl i donak kong he pehtlai in update kan tuah khomi hna cu CDF Lautu lei in a tlawm le minung pali nunak a liam i minung pahnih nih hliam an tuar timi kha mipi sinah update ka tuah khomi si law asinain kahdohnak a di lo. Nizan ti nih a ka rak chim cang. MDMRA pawl le Brotherhood pawl le AA nih CDF Lautu ram ka an tim tiin ka page zong ka tial cang i cun live zong ka chim cang. Nizan ti nih a ka chim i tuchun ah cang colh. Cucaah thil cheukhat nih YouTube ah ka chiahmi ve pawl li e vei e comment an pek. Li pakhat ah tel lo evidence ṭha tein ka ngeih i a cang dingmi, a cang ciami, a cang te dingmi thil hi ka theimi ke nan sinah ralṭha tein ka phuan i official tein thong kan thanh hna i official tein nan sinah update ka tuah tawnmi ka si timi zong kha van langhter chih ka duh. Okay, siseh a pahnihnak kan lut hna lai i a pahnihnak ah MDF Mara thotho kong kha si. Zeidah cang ti ahcun Mindat peng Mindat an lak SSU ralhrang kut in Mindat khuapi an lak. Nain Mindat khuapi le Mindat peng ah atu ah MDF Mara le AA SSU ralhrang nakin ṭih an nung deuh i fi an nung deuh. Zei ruangah dah mah cu ka chim ti ahcun hin tluk kan ram a ṭhat lo lio ah hmun dang ka dang ram dang ah siangkai kho loin Khuapi zong ah siseh, cun India ram ah siseh ram dangdang ah siangkai kho loin hmailei ah tiin an nu le pa nih an fale siang kaiter lio mei hna kum 14 le kum 16 karlak karlak Geneva law ning le bang cu a nga lo i international law ning le bang cu a nga lo ralkap dan ah. Lai zeidah chim ka van duh ti ahcun kum 14 le kum 16 kum 16 karlak ngakchia pawl siangkai liomi kha hramhram in an tlaih hna i an tlaihnak hna khua hi a pakhatnak ah Suntui khaw tip a min khi ka van chim duh lo khua kua a van har ngai ma Mindat lei Mindat peng lei khua si caah khan khua kua a um i Mindat peng khua khuakua ummi ngakchia kum tling lo pawl hramhram in MDM Mara le AA pawl le Brotherhood nih an tlaih hna i ralkap an luter hna. An nu le pa nih ṭha tein remdaihnak remnak kan ser hna lai an ti tikah nan duhmi kan tuah piak hna lai ti an duh lo. Hramhram in MDM Mara pawl le Brotherhood pawl le AA nih ralkap ah an luter hna timi kha tuchun ah anmah lei kam in thawngpang thar an ka pekmi le official tein ka sinah thawng an thanhmi si timi kha a va langhter chih ka duh i an tuahsernak he Min Aung Hlaing tuahsernak nai fih a nung deuh i ṭih an nung deuh timi zong kha langhter chih ka van duh. Le a pathumnak ah zeidah ka van chim duh ti ahcun Min Aung Hlaing nih Matupi peng cheukhat ah bawmnak a pek. A pek ah January January ni 14 January ni 14 in khan Min Aung Hlaing nih Matupi peng ah bawmnak a pek. A peknak hna khua cu Matupi peng Lailengpi khua ti pawl khi si i a dihlak in cu detail in cu ka van langhter duh lo i inn 170 inn 170 Min Aung Hlaing nih Minister pawl rian a fial hna i bawmnak a pek hna i a lemsui hna. A lemsuimi hna kha mipi zong nih an i lak ve ko i an cohlan ve ko timi kha thawngpang kan theih. Nain Min Aung Hlaing nih bawmnak a pekmi hna a cohlanmi kha cu a puai ah ka chia lo, nanmah nan chia zong puai ka ti lo. A ruang cu free an lakmi kha si ko. Min Aung Hlaing nih a lemsuimi hna kha si. Nain Min Aung Hlaing nih an ram chaw zei pipa tuah kho hlei la lo. Le Min Aung Hlaing nih free in eiding tirawl a pek hna ti kha si ko i bawmnak an pekmi cu an cohlan ko timi kha chim ka van duh i mah bawmnak a pek hna i a cohlanmi hna kha an inn an dihlak in 170 an si timi kha mipi sinah update ka van tuah khomi a si. Le a palinak ah Rangoon online chungah voi tam ngai thong ka than cang i mipi zong i ralring u, mino hna zong i ralring ti cu ka chim lengmang. Nain an theih lo ca zong si lai i Rangoon le hmun dangdang ah sac ralhrang nih ralkap thazaang ṭhawnter a timi mino tete a tlaih thluahmah hna timi kha online chungah voi thum leng ka aupi cang i ka page chungah ka van ṭial cang. Mah kong he pehtlai tu kanmah Chinmi pahnih Paletwa minung Rangoon ah sac ralhrang nih an tlaih hna i ralhrang an ṭuanter hna. Ralkap anmah kuttang ah sac ralhrang kuttang ah ralkap an lutter hna timi kha thawngpang tuchun ah ka theithermi si. Zei si poah mino ralkap Chin ralkap ah le mipi ralkap ah nan luh duh lo si ahcun fimkhur u law a himnak ah um rak i zuam cio u. Atutan cangmi hi voikhat lawng si la lo. A van cang thluahmah lai. A ruang cu Min Aung Hlaing a ralkap thazaang a dar tuk cang caah ralkap thazaang a herh i a ralkap ṭhawnter a herh ve caah khan mino a hmumi paoh cu a dam komi cu a tlaih hna lai i ralkap a lutter thluahmah hna lai caah khan fimkhur i zuam cio hna usih timi zong kha official tein tuzang lei ah update tuah pah in than ka van i duh hna. Ladawhnak bik ah AA AA nih anmah Rakhine ram chung ummi Maungdaw peng Marokhimi Chinmi an umnak hmunpi ah order a chuah AA nih. Zei order a chuah ti ahcun innkhat pakhat Rakhine ralkap ah nan lut lai i AA ah nan lut lai. AA ralkap nan ṭuan lai ti kha order a chuah. Le chaklei Chinram ah siseh, thlanglei Chinmi an umnak ah siseh, AA nih atu hi Brotherhood le AA nih an control cuahmah hna i kum tling lo sinah seh, kum tling sinah seh, a dammi paoh cu ralkap ah lut ding i order an chuah cuahmah lio a si timi zong kha mipi sinah tuzang le chimchih ka van duh i okay tuzang le update kan pek khomi hna le update ka tuah khomi cu mah vial siseh law thaizing ka tu kan tong ṭhan hna lai. Tuzan ah The Chinland Information page ah um rih lomi ka YouTube channel ummi ka ka page follow tuar lomi nan um ahcun follow tuah law The Chinland Information timi ah khan lut law zan ah fiang ding le sau ding in thawngpang thar he atu ka chimmi he update kho ka van i zuam te lai. Okay, kan YouTube channel subscribe nan tuar lo ahcun subscribe tuah na kan bawm ve lai caah ka lawm. God bless you all.